Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. Ma twayem aridu-yagi n la direction n terbaɛt n la JSK yeɣleq, ḥesbet belli ulac d acu i d ajdid ay atmaten, mi ajdid ass-agi-nni akken llan xemsa, rebɛa les joueurs akked l'entraîneur, les gardiens, i yekkitin tarbaɛt n la JSK officiel, xaṭer nwala-d uqbel asmi iruḥ Ouattara akked umyurar Zerdoum, ass-agi nwala-d ṛṛaḥi officiel, ɣas akken i nemmeslay-d fell-asen di la vidéo-nni iɛeddan, mi ass-agi la direction n Ɛacur Cellul, llan imyurar-agi ḥeḍren di lbiru ay atmaten, anda nezmer ad d-nini kkitin tarbaɛt n la JSK officiel, tura kul yiwen ad iruḥ ad inadi lmektub-is anda ara t-yaf ncallah, nettmenni-asen ncallah ad sen-d-ifk Rebbi anda nniḍen. Ad d-nezwir s umyurar Uqasi ay atmaten, am akken twalam Uqasi ikkiti tarbaɛt n la JSK, ssebba uqbel Uqasi aṭas n lmacakil i yesɛa akked la direction n Yazid Yarican. Xas akken amyurar-agi ifka-d i terbaɛt n la JSK, mi llan kra ariḍa mazal ad heddren ɣef umyurar-agi, akken d amyurar yesɛa d acu i yexdem, akken d amyurar yesɛa d acu i d-ifka. Mi nekkini ɣer ɣur-i fkiɣ-t d amyurar i d-ifkan i terbaɛt n la JSK. Wagi d ṛṛay-inu, ur nettqadar ṛṛay n wiyaḍ ay atmaten. D acu kan tura ma nḍiq yiwen am Uqasi n milieu de terrain, ad nruḥ ad d-nawi yiwen faible fell-as, neɣ wagi mačči d lmerkaṭu. Akken diɣen ḍiqen umyurar ur d-iddun ara akken iwata lḥal di la saison useggas-agi. Wagi deg imrud ay atmaten, amyurar-agi ur d-ifki ara le plus i nruǧa deg-s nekkni s imferrǧen n terbaɛt n la JSK i l'équipe-nneɣ. Mi aseggas-agi nwala ad ilɛeb kra n temliliyin kan, d acu kan, ur sɛid d acu i d-idduni. Ad nuɣal ar gardien de but, Miǧadel ay atmaten, Miǧadel diɣen nwala l'absence-ines di temliliyin tineggura, anda d-iffeɣ wawal belli lgardien-agi ixdem l'accident, sin qqaren-ak kra di lekdeb, wac l'accident ur d-existe ara, ur neẓri ara ma d ṣṣeḥ neɣ di lekdeb, wallah lɛaḍim, ar ccɣel-agi ay atmaten ma zemreɣ ad wen-pruviɣ ma d ṣṣeḥ neɣ di lekdeb. D acu kan, Miǧadel ay atmaten uqbel ad iruḥ ass-agi, déjà yugi ad iruḥ ad ikkiti tarbaɛt n la JSK, arma yewwi tadrimt-is complet, anda iḍyeb ad yawi les salaires-ines, axaṭer netta, am akken dinna, tḍeyyem-it la direction-agi n terbaɛt n la JSK. Yettɣama di le banc, ur yelɛib ara. Netta tura ar ɣur-s, am akken Buzidi iḥqer-it, isselɛab Ḥadid ay atmaten. D acu, Buzidi yufa-t Ḥadid belli i iwejden xir Miǧadel, xir n Sidi Ṣaleḥ, d ayafi i yelɛeb Ḥadid. Yella umyurar nniḍen diɣen asmi i d-yuɣal ar terbaɛt n la JSK, nruǧa belli amyurar-agi ad d-ifk plus i l'équipe-nneɣ, amyurar-agi ad d-ifk zzyada i terbaɛt n la JSK, wagi d Ben Yusef, mais malheureusement Ben Yusef ikkiti diɣ terbaɛt n la JSK, amyurar-agi yeblisi, yeqqim acḥal ur yelɛib ara, ur t-id-nwala ara akk aseggas-agi, presque ur d-nẓer ara akk Ben Yusef ay atmaten di terbaɛt n la JSK. Yella diɣen l'entraîneur les gardiens, Lyas Ben Ḥaḥa ay atmaten, Lyas Ben Ḥaḥa ikkiti am akken twalam la JSK, wwin-aɣ-d Lwennas Gawawi akken ad t-yerrumplasi. Tura wigi imyuraren-agi ur neẓri ara ask la direction-agi n Ɛacur Cellul msefhamen fell-as à l'amiable bac ad ikkiti la JSK. Neɣ si ar zdat ad d-nifun les dossiers nniḍen di la FIFA ay atmaten, anda amyurar-agi iban ad demandin lḥeqq-nsen, iban ad demandin les salaires-nsen, ɣas tehlik terbaɛt n la JSK, ɣas tenḍer, ɣas ulac idrimen, mi imyuraren-agi ilaq ad ttwaxellṣen, axaṭer d yeɛtab-nsen, ur tzemreḍ ad teččeḍ yeɛtab uxeddam. Ncallah tura ad iyi-n régin lecɣal-agi, mačči diɣen ad neqqim cwiya, ad d-asen les dossiers nniḍen di la FIFA, anda ara demandin imyurar-agi idrimen-nsen. Atan ihi ay atmaten, am akka twalam, wagi d imyurar i yekkitin, mazal imyurar nniḍen diɣen, mazal atni deg ubrid ad d-ruḥen, axaṭer aṭas n yimyurar ara yekkitin la JSK. Lmerkaṭu ay atmaten, am akka tettwalim, yeḥbes, ur sɛid d acu n jdid i yellan pour l'instant. La direction n terbaɛt n la JSK akked Ɛacur Cellul akked Mobilis, ulac ajdid ay atmaten di lmerkaṭu, ara tettwalim, kulci yeḥbes. Akken llan kra n yismawen ara tteffɣen sya u sya, am akken yella Fares Behlul akked umyurar n Wad Sli, Amin Mecti. Wigi d imyurar akk i yettdewwiren akka ussan-agi, mais pour l'instant ulac lmerkaṭu, yella diɣen Gittal ay atmaten, amyurar n terbaɛt n la JSK, mazal ad nettraǧu belli ad yerunuvli lkunṭra-ines, axaṭer netta yeddisidi ad ikemmel di terbaɛt n la JSK, ur yettruḥu sani. D annect-agi kan ay atmaten, mazal ad nettraǧu d acu ara d-yawi lmerkaṭu-agi n terbaɛt n la JSK, imi aṭas ay atmaten, ma ad d-nini aṭas les supporters mazal ur ttwaqennɛen ara s lmerkaṭu-agi. Zemreɣ ad d-iniɣ belli pour l'instant mazal lḥal ay atmaten bac ad ifak lmerkaṭu. Ilaq ara tura ad nɣiwel iman-nneɣ bac ad d-nawi kan akka bac ad d-nawi. Ilaq ad d-nawi imyuraren ɣ-ilaqen di les postes ɣ-ilaqen. Mačči ur nxeddem ara les erreurs-nni txeddem la direction-nni iɛeddan, wwin-aɣ-d imyuraren. Aseggas-agi presque atan ad libirin merra. Ur sɛiɣ d acu i d-fkan i terbaɛt n la JSK. Axaṭer aykan, imaren déjà wwin-d imyuraren i ilaqen di les postes i ilaqen. Tili zemren aseggas-agi ad kemmlen ay atmaten, imi aṭas n yimyurar i d-wwin, ay atmaten, di lmerkaṭu-nni, mačči d imyurar i ilaqen. Ad neṭṭef Ṣalḥi, ad neṭṭef Gemrud, ad neṭṭef aṭas, aṭas n yimyurar. Ur sɛiɣ d acu i d-fkan i terbaɛt n la JSK aseggas-agi, d aya fi tebda la direction-agi n Ɛacur Cellul ad ttlibirin kra n yimyurar, akken ad ten-id-nruplasi s wiyaḍ, ncallah. Xaṭer tura nettemni l'équipe-nneɣ ad tamiliori, mačči chaque fois ad nxeddem akkagi ad nettawi imyurar, ad sruḥun, ad d-asen imdanen nniḍen diɣ ad d-awin imyurar ad sruḥun, akkagi nettɛac di terbaɛt n la JSK, tsemma daymen d lbricolage ay atmaten. La direction-agi ad d-as ad d-tawi kra n yimyurar, ẓram amek, les intérêts-nsen akk, d ayen yeɛnan akk lmaṣlaḥa-nsen i xeddmen même di lmerkaṭu. Mbeɛd sina ur tettenǧiḥ ara ad telɛeb terbaɛt n la JSK f lmantya, les supporters ad ssufriyen. Sina ad uɣal la direction nniḍen diɣen ad srewten akken sen-iɛǧeb, tsemma l'équipe-nneɣ ay atmaten daymen ad tesɛici uguren-agi. Tura tarbaɛt n la JSK teḥwaǧ lkalm, teḥwaǧ la stabilité, teḥwaǧ aṭas n leḥwayeǧ ara ibedden di l'équipe-agi. Ma tebɣam d ṣṣeḥ ad nebnu l'équipe iǧehden, ara ileɛben ɣef championnat, ara ileɛben ɣef les compétitions tafriqit, ilaq lxedma ay atmaten, mačči kan akka s uqemmuc d awal kan, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ pour l'instant ur lḥant ara akken iwata lḥal di terbaɛt n la JSK. Ncallah tura la direction-agi n Ɛacur Cellul akk d imdanen-agi ad qeɛden, u ad afen d acu i ixuṣṣen i terbaɛt-nneɣ, xaṭer ma akkagi ay atmaten, leḥwal ur ssefraḥent ara. Akken diɣ ay atmaten aṭas n wawal i yezzin ɣef imyurar n Petro Atlético, attaquant Gilberto Miguel Vieira ay atmaten, aṭas i yezzin ɣef wawal-agi belli la direction n terbaɛt n la JSK bɣan ad d-awin amyurar-agi, bɣan akka, bɣan akka. Mi annect-agi merra, ma akken twalam, ileḥḥu kan gar les pages ay atmaten, officiel, lḥaǧa officiel ulac-itt, axaṭer ma akken twalam la direction n Ɛacur Cellul, même imyurar-agi d-wwin akka di lmerkaṭu-agi, nezmer ad d-nini les pages n terbaɛt n la JSK, xas d wid i d-ittawin les sources ay atmaten, ur ẓran ara akken d imyuraren-agi ara d-yasen ar terbaɛt n la JSK. Ça veut dire mazal ɣas akkagi tura, llant les pages ttakent-d ismawen n yimyurar, mais ṣṣeḥ atan la direction n Ɛacur Cellul akked Lmobilis-agi, akked wiyiḍ i ixeddmen lmerkaṭu d Brahim Zafour, ar ɣur-sen ay atmaten i la tsura, axaṭer ṣṣeḥ di lmerkaṭu mazal. Ass-agi tura, am akken nettwali, pour l'instant ulac ajdid, neɣ ur netqelliqet ara, parce que ad yili ujdid, ncallah, xaṭer tarbaɛt n la JSK, lmerkaṭu mazal-it ciṭuḥ, mbalak la direction-agi ttaɛraḍen akken ad d-afen les joueurs, la qualité ay atmaten i ilaqen i l'équipe-nneɣ, mačči ad d-awin kan akka neɣ bac ad d-awin, axaṭer tura ilaq imyuraren ad ilin wejden ay atmaten, mačči d imyuraren i ixuṣṣen di lfizik neɣ d imyuraren ur nleɛɛeb ara les équipes-nsen, ilaq ad d-awin imyuraren wejden akken ad nennaɣ ɣef championnat ay atmaten. Neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine vidéo, ncallah. Ṭṭehla deg iman-nwen, tessuter kan ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info. Wa ttlaykim la vidéo-agi, akken ad ken-iniɣ d jdid la chaîne, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef le soutien-nwen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa.